Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Carmi. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Inlunod nak ti inak. Gapu iti saan anasaya at atrato kenkwana. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Carmi. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Saan ka di pa yan nagpauit dagiti kakabsat mo nga day abroad? Saan pa'y nga rod? Urayik mo ti awag da, ngam awan pa'y mo. Napay ngay? Itsat mo ida no saan da malagip ti umawag? Sika tinabati dito yung Pilipinas ang mga asikaso iti inayo. Iso arumba nga agipauit da iti mausar ditoy. Ibagam, asan ka makatrabaho? Gaputada ni nanang mo nga o awir mo. Wen ka di, ang Muktar Aramidek, di nakisuro. Patsyak nga umawag tumo ila ang dagijay. Anusan tabiit nga orayan. Ay, maaburido ak nga rod nung kastoy nga awang kukwartak. Apay nagtrabaho ka mangamin. Apay pa lang agtrabaho ak. Kat kabalan mo't dagiti kakabsat mo nga ipaiti ka sa pulan ta. Gaputa si kakit nga raw ti mga aywan iti agkabawen nga inam. Kasanunton ngay numatay ni nanang. Asikaswammet ang amin anasaya at awan pa ano sammet ngamin na mga asikaso kenkwana. Ay, maumaak nga ruden ang mga asikaso. Nang runa iti panang sukat iti diaper na. Di nakmatulungan. Diyak lang makaanos amang sukat iti diaper na. Sikati rumbang ang mga asikaso, tay inamket nga rod. Nasaya at mata na uray ko ti awag mo manang Brenda. Oh, apay ka di. Awan nga minon igatang ko iti kasapulan ni nanang. Saan ka di nagpauit ni Eddie? Saan pa'y nga road manang? Pasensya ka, no itakla ang nagpauit. Ay, agyamanak manang. At damot laangan maigatang ko iti kasapulan ni nanang. Kat, kumusta mata ni nanang? Kasi iti sigod agkabawlat ta. Saan na nga ammo ti ibagbagana? Mabalin ka di ang makita ni nanang? Mabit lang ang tamapanak iti kwarto na. Oh, aday ta. Nakaturog. Nagkutong mata ni nanang? Ugali na amanang. Ta saan kat nga rod unay amang mangan. Basit laang matimakmakan na. Ngam napili iti kanin na. Sikalat ang arodan ti makaamo ka ni nanang. An-ano sa mabambantayan. Awan problema, manang. Maanusak. Basta saan kayo kumamit nga agliway nga agipawit iti kwarta para iti kasapulan na. Wan, ading ko. Again nanos tayo. Malangarudan manang, kastapay. Mapan ko irwar ti impawit mo. Tapno makagatangak iti diaper ni nanang. Nangagko ti saritaan nyo kinimanang mo, Brenda. Amo ka nagipawitan iti kwarta. Day talamot ti sipsiputam. Ay katuan Sumurutakken ka mapan mangirwar iti kwarta Mapantamam mo mga niti paborito ta restaurant? Malangarudan, mapan kaagsukatan. Panawan ta nga ron ni nanang mo agmay-may sa dito'y balay. Katuan kasi iti sigod, ikandado talaangan ti ruangan. Kasano ngay no makariing kat biruken na ta? Idupon talat na amin ng asilaw, tapno pagarapan na arabiin, kat nakaturugtan. Nalangarod, nagrobwatan. Nagimas dagiti inorder ta amakan, Carme. Sigurado ang mabusog tamanain. Kan sigurado asaan ta maibos amin dagitoy. No adda saan ta maibos, i-take out talatan Ay na, imbang kayo pa nga kasawa ta nag-date kayo manan. Si kamot gaya mare, asino ti kaduham? Ay awan nga rod mare, agmay-may saa. Makisango ka nga ruden kada kami. Saan abale? Ado da ito in-order mi. Makipangan kan kada kami. Agpay sumare? Buwan ko nagtumod. Ala, umay kan. Makisango kan kada kami. Ay, ayos ka dilaang kan ka, Daniel. Anya pa nga ti maramidak. Ala, agtugaw kakit din tamangan tayon. Adado ko mati na take out ta. No saan mo nga inayaban ni kumari manakisango ka data. Nagadupay matikinan na. Italaang dayjay.
Kaya't kumot nga iparaman kan kwa na dagiti agkakaimas nga inorder ta. Isupay ko madadya ka ng taging gat-bigat. Ay kat gumatang taman na inton bigat. Sige, tamapan kumot pa kanin ni nanang. At dalugaw nga in-take out ta. Lugaw lang ti ipakan mo. Kat anya ngay nga rod, saan mo't amakangal-ngal iti karne? Dilugaw latan. Bumangon kayon dita, tamangan kayon. Anya nga iti kanak. Lugaw? Ay, lugaw mutlatan ti ipakpakan mo kanyak. Di nakpay mo't mapakan di tinaimas. Anya nga rod nga, iti dadto mga ipakan ko, kat saan kayo mo't amakangal-ngal? Ay, puro mo't lugaw ti itid mo. Lao kam nga rod iti linambong nga itlog. Wano tay karni analok na nga mangal-ngal ko. Awan ti itlog. Diyak pa'y nakagatang. Kanumkit din day ti lugaw. Saan kan nga pili-pili? Diyak kaya't apaasikaso kayo launay Aglalo kat siyakla ti makasango ang mga sikaso kan ka. Ay, nagalas ti ugalim nga anak ko. Di nakmaanusan nga inam. Ano makita dagiti anak mo ti araramidem kanyak. Isunto mo ti aramidem daken ka. Nalipatan nyo manen nga awan pa'y anak ko, nanang. Agkabaw kayo nga minin. Ano kasta garod? Uray puputem to'y kunak. Gapo iti kinalas ti ugalim. Saan kanto amadan iti anak? Hay, nagaduman nga bagbagayon. No saan nyo akayat timangan, panawan kayon. Ay, pagbabawyam to, dagiti aramidam kanya, Carme. Nagalas ti ugalim nga anak. Manong Eddie, apay nga itakala nga umawag. Pasensyakan, busy ak lang amin. Ngam nagpawit akon, mapanmuntulangan erwar. Nasaya at mat nga rod. Katni, agbirok ni nanang itinaimas akanin na. Igatangam tulat tang arudan itinaimas akanan na. Damagam, nonya ti kayat nang akanan. Taiso ti katangam. Wen manong, isumit at talaga ter aramidak. Saan mo nga rod abaybayan ni nanang Wen manong, di ka madanagan. Sige, kastapay. Adupay ti aramidag. Sige nga rod manong, agan-anad ka dita. Bye. Ay, Carme, labaram man to'y bukot ko. Ay, nabayagan adinak linabaran. Nagatal ti bukot ko. Nagaduka nga mo yun. Kalkalpas ko lang ang asinukatan ti daya per yun. At daman iparamig yun. Ay, ala na, anak ko. Ay, pangaasay. Talaga, nagatal ti bukot ko. Ay na, agdrama kayo manin ako na. Panawan kayo man lang. Ay, labarampay ti bukot ko kuna. Adupay ti aramid. Nilkaterampay ko madagiti ko kok. Nagatid dugdan. Ay, makamu kayon iti biyagyo. Panawan kayon. Adupay ti aramid kuna lang arudan. Ay, talaga, nagalas ti ugalim nga inanak. Ay, jakpay lang arod ko mamatay. Tapno awanan ti asasi kaswam. Total, di nakmat lamanusan nga inam. Si kaman ti mangipan iti kanin ni nanang. Ang mga nunagaduman nga bagbaganan no siyak ti mapan. Sige, agaw ka matan, tamangan tayon ton. Oh, at titikanin ni nanang. Lugaw manan? Lugaw nga at itlog na. Malangarod, ipangkaon. Imbaglakit din ta nagpauit ni Manong Eddie. At damanan maigatang iti agkakaimas amasida. Ang aggauakit din. Tamangan kaming kini Daniel. Umay ka dito eh. Ni nanang. Ha? Umay ka. Sige. Oh, apay. Anya ti bagbagam. Kita nga ni nanang Igamam, nalamiisan. Ha? Daniel, kasano da ito yan? Nataymutan ni nanang. Manang Brenda, kawanan ni nanang. Natayan. Anya! Apay! Anya tinapasamak! Saan
nagsakit. Basta hindi ipanmitikanan na. Saan matin nga umangangas? Basta ka di. Alang nga ro ta agawid hak. Urayan nyo ti panagawid mi. Saan nyo pa nga itabtabo ni nanang? Naawagam ka din ni Eddie. Saan pa'y manang isarunok nga awagan? Alang nga rod, awagam mon, ta ipakaamom nga awanan ni nanang. Sige nga rod manang, bye. Manong Eddie, awanan ni nanang, natayan. Anya? Kasano ako na mga awanin? Kaano lang ngay mawag ka? Kat awan mo't imbagbagam ang masakit ni nanang. Sana nagsakit manong, kalaat-latan ti papatay na. Awan mo't na ibagbaga na ang nasakit kan ko na. Kunak no makitak pa'y ni nanang as bibiyag. Ngam di na mo't tan inuray ti panagawit ko. Awan maaramidan tayo manong, no iso tigasat ni nanang. Makaawid ka kade. Wan, agawid aga. Takayat ko ang makita ni nanang iti maudi ang gundaway. Sige nga rod manong, urayan da kayo kini Manang Brenda. Kasano da ito yan? Nataymat ni nanang mo. Di sandatan apawitan. Talaga asaanin ah. Apaymat ngamin anatay ni nanang mo. Awan ka di timbagbaga na ka na sakit, idi sino katam ti daya per na. Awan nga rod. Papumpunasan na lang ang kanyak tilikod na. Tanagatil ka no. Kun nailkatir ka no dagiti kukuna. Di mo pa'y lang amin inaramid ti papaaramid na. Taapay no inaramid ko. Saan amatay? Kasjay? Anya ti amom ngay. Ti panunutem kit di no anya ti ibagam at trabahom no sumangpet dagiti kakabsat ko. Amangan no agdamagda no anya ti trabahom. Di baga ka naglibak pa'y lang ti trabaho. Ibagak amaki konstruksyonak. Ita, tanaitabo na ni nanang. Agsubli kami matan, taagur-ure kada kami ti trabaho mi. Kastang agpaiso, Carmi. Gatibalay anapanawa ni nanang. Ure ko kwamon. Sikan ti agtawid, tas sikat ti inaudi. Kan sikat ti nangayaywan ka ni nanang. Kaya't ko lang nga ibaga. Asaan may matan nga obligasyon apawitan da ka iti kwarta. Awan matan ni nanang abambantayam. Makasapol ka matan iti trabaho. Kasta nga agpaiso, Carmi. Awanan ni nanang. Iso asaan kami matan nga agpawit. Kat iso ah, no iso ti kunayo. Alangarod, agpakada kamin ka ni Eddie. Ni, apay ngay. Agbirok ka matan iti trabahom. Una, tasaandak matan apawitan dagiti kakabsat ko. Tanatay ngarudan ni nanang. Ada ka di amom amabalin ko amastrikan? Ay, awan mati amok mare. Padasag tagdamag ah. No, adda mabiro ka, ibagak adagos ken ka. Alaman nga rod mare. Kun adda pa'y kumamaysa nga ibagak. Anya day tamare. Pautangan nakman no adda kwarta. Ay, sus mare. Sang-sangaribo mati kwartak dito eh. Ay, no kayat mo ako paggudwaan ta. Tapno damot mabati kanya. Alaman nga rod mare. Ay na, makagatang akong itibagas kan sardinas. Imbaglakit din, tapi nautangan na ka ni kumarem. Kunak no agmalmalem asaan tan amangan. Agbiro kan iti trabahom, Daniel. Takas taak mo. Adda na biro ka. Agkonstruksyonak. Sumuro tak inton bigat kada tatamilyo. Nasaya at met nga rod. Awanin nam na maunta nga agpaw iti kwartata. Huwin nga rod No apay met ngamin anatay adagos ni nanang mo. Amangan no da iti tidusa ta. Saan ko ngamin nga inay-aywanan ang naimbag ni nanang. Huwin nga rod Anya nga rod anusan tan ati agtrabaho. Daniel, awan san tinamnamat na amaaddaan iti anak. Sungarad, uray may salakuma.
Malagip ko la ka nga rod ti sao kanyak ni nanang idi. Anya ti kunana aya. Uray pupuutem to'y kunak. Gapo iti kinaalas ti ugalim, saan kanto amaaddaan iti anak, kunana. Ha? Imbaga ni nanang kan kadayta? Wen, gapo kano iti kinaalas ti ugalik, sa anak amaaddaan iti anak. Agpaiso nga ta ti lunod. Ay, tsaka mo. Ngam, apay nga rod asaan ta amaaddaan iti anak. Dahito sigurong ti dusa ta. Gapo iti saan anasayat ngay aramid ta iti kalabas. Saan gayam arumbang apagsakitan tinakam dagiti naganak kada tayo? Saan talatan asumardeng agdawat iti pamakawan iti Diyos Tabareng mapakawan na ta iti nagbasulan ta iti kalabas. Aging ga ita 46 ti tawen kon awan pay la anak mi kini Daniel. Jak matenam namaan amaaddaan kami pay. Inaldawlatan nga kikidawak iti pamakawan ti Diyos, tapno mapakawan nak, iti nagkurangak iti inak. Tuy pagayam mo, Carmi. Agyaman ak pagayam Carmi, iti daytoy apakasaritaam. Agbalin kumaaliksyon kada tayo daytoy akapadasam. Saan anasaya at apakitaan tayo iti kinagubsang dagiti naganak tayo. No ammo tayo nga ayaten kan ipateg dagiti naganak tayo, ad-adupay abindisyon ti sumangbay kada tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Carmi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.